10, 5, 4, 3, 2, 1, buona! Yes. Guarda, guarda che eleganza! Ah. Porca troia. Un cotto. Uh. Po' lungo. Grazie. Oh. Puoi passare? Vai tranquilla, spinta tranquilla. Fammi prendere la via giù. Vai, vai, vai. Oh. Minchia, ho sbagliato all'inizio due volte, cazzo. Non so perché.